Kuäär Abiemnum commissioner dɛ ni kɛnɛ director dɛ kɛ kua̱r diaal a jiɛn ni kɛ ŋa̱ni diaal. Ca lɛl ɛ Guyuk. Ca bath. Ca bath wal mɛ nɛy ti ŋuan mi ya wee lar ŋä report diɛn. Nɛy ti ŋuan te ca bi lɛ lar. Kɛ ci mɔ lat dan can bi report ni kɛ. Ni ɣöö ca lɛ nyuɔth kɛ ca nɛn. Mɛ wa na ŋuɔ̱t yɛn ɛ det. Ca nyuɔth ni kɛ nɛ ɛ ga̱r mɛ yuam. Ɛ Bul Col Gɛɛ. Ca nyuɔth ni kɛ mi ca wee jakä ŋä report. Ci biɛt nän til. Ki ca yɛ dee bä jiö ɛ ca nɛy tinɛ. Ɛnɔ cɛr ma la̱r na report diɛn. Ci mɔ report dɛ. Kari ma yɔam. Kari Bul Col Gɛɛ. Kari mi cia lɛ nyoth. Ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö dee na naŋ mi rɛydun. Dee thop cɛ det. Dee wä ŋuɔ̱t. Ɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn jiäk ɛlɔ̱ŋ. Distur ma tuɔɔk kä kɔn ni ti tuɔɔk kä kɔn ro̱l nuɔ̱ɔ̱r ɛn täämɛ. Ɛ te jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wal ɛn wa wel la cal kɛ kä. Bɛ yɛ mä te kemɛ tuɔɔk. Bi raan wi̱c la käp ɛn nɛ ɣän thuɔ̱ɔ̱k ɛn nɛ cɛ kɔc tuɔɔk. Do̱r ma benä. Kiɛ kɛ kɔr run ni mi yɔɔkdan mɛ gɔaa tɛ nɛ ba pa̱r wec ba bi raan ɛ guic bi nyin ɛ ka̱ny raar nɛ ɛn nɛ ca kɔc lät nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋuɔ̱t kɛ nuɔ̱ɔ̱ri yɛ det. Ɛnɛ kä mi ci nuɔ̱ɔ̱r lɛ wee bi luɔi bi na diaal wee thukiɛn wee o̱o̱ŋ ɛnɛ. Cɛ mi ci ri̱i̱r raar in ja̱a̱ŋ ni cɔalɛ SSBT BC. Wee ri̱i̱r raar ca na nä. Ɛ SPLM-IO kɛnɛ Mayom Youth. Cap kɛnɛ cap ti nyieny näŋ kɛn rɔ wa SPLM-IO wa wä yuay ni thi̱n. Ɛ bi kumɛ kulɛ riŋ bikɛ wä luä. Kä ni go̱o̱rkɛ ciɛ ɣöö di go̱o̱rkɛ ni ɣöö ɛ bakɛ kulɛ wä luä ɛ kumɛ dee kulɛ bä näänyɔ. Ni kualɛ wen ɛ tɛkɛ SPLM-IO mɛ ti thi̱n. Kɛ jɛn ɣöö di ɛ ŋuɛ̈tni ja̱a̱ni kɛnɛ ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ te rom kɛ ko̱r maay. Tɛ wä li̱t mɛ ci ja̱a̱ŋ Mɛl Juɔ̱c. Ca Mɛl Juɔ̱c ɛ dubab ɛn cap ja̱a̱ni. Ŋuɛ̈tnikiɛn. Kä wutni nuɔ̱ɔ̱rä waŋkɛ dubab ɛn te di mɛ. Waŋkɛ wä li̱t ɛn te di mɛ. Ca ŋäc ɛn te tɔ̱ kɛn. Ɛn jɛn mi cia mi ci ɛ ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä mi ci kulɛ nyieeny ɛ ŋuɛ̈tni ja̱a̱ni. Ŋa̱ckɛ ni ɣöö ci SPLM-IO ben. Ɛn jɛn guɛy kɛ jɛ wa wä report, wa wä report ɛ ci SPLM-IO ben thi̱n. Kɛ ɣöö ca ko̱r luäŋ ɛ kɛn. Wa wä ŋa̱c ni ɣöö ɛ ko̱r dee in te ca ŋiɛc. Ca ŋäc ɣöö ɛ ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä. Pek ɣöö tɛm cɛ te mac. Ca jur ɣöö ŋi̱eec kɛ jɛ ɛn dee kɛ ŋu. Ɛn kɛn ɛn dee mi ya ŋi̱eec thil kɛ di, thil kɛ dääk. Ɛn jɛn wa thop ni report. Kä ma ɛn ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ te ti kili rɛy ko̱rɛ bi liw thimɛ kuɛy kɛ nyɔk. Ɛ mec ri di̱t kɛn ŋuɛ̈tni ŋäc kɛ dueecdiɛn. Ɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱r luaŋ kɛ jɛ lätni kɛn. Rum ni kɛn kɛn ŋuɛ̈tni do̱r in kɔŋ. Ɛn a nɛn kɛn dɔ. Ɛ ci SPLM-IO ben. Ku ca ko̱r ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä ca luäŋ. Ciɛ kɔn rɔ ti lat ni jɛ ba kɔn ya. Ɛ ciɛ do̱r mi nyun nyun cɛ rɔɔdɛ jiac cuɔ̱ŋ ɛ bä nuɔ̱ɔ̱r ya kɛ tɛm mi lat ikɛ nuɔ̱ɔ̱r. Do̱r ɛ ca nuɔ̱ɔ̱r la juɛɛr kɛn te di nɛn kɛn nɔnɛ. Wa nuɔ̱ɔ̱r wä juɛɛr. Kä ti mi lat kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛnɛ, ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛnɛ jɛn juɛɛr kɛ ji̱n ɛ. Nyɔw ni lel nɛ. Hä? Ɛn tukdɛ kɛn ɛ gɔaa. Ba nɛn ɛ kɛn nɛ. Ba nɛn ɛ kɛn. Cia ŋun ɛn min kuan a lɛ yɔ̱ŋ kä kɛ riŋɛ SSBC wa report ɛ kɛn ba kul wä nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä la nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Na report kɛ ni post dɛ kɛn ca post ɛ kɛn. Ni cɔal SSBC ɛ. Ni post nak kɛ gaat, nak kɛ män, gaat tëë ya ŋuɔ̱r. Rɛy Lɔɔk kä rɛy Fangak rɛy Jikäny. Nɛy diaal ciëën diaal ti da̱k kɛ thɔŋ cakɛ thur kɛn. Wa wä thor rɔ̱diɛn. Wa wä thur nyiniɛn. Na ay radio ni ti kɔn diaal. Cakɛ report kɛn. Kä ɣöö di do̱r mi cual ni luɔr kɛ jɛ ba cor piny kɛn. Ɛnɛ. Ni jɛn wu mëë dan ci na kulɛ ruac ci kul wee wuni. Ɛn ti jiäk kɛ kua̱r buli ti ŋuan diaal ti ti kɛ lɛ kumɛ. Capkiɛn tekɛ cap ca nhɔk ni la̱r kɛ kumɛ mɛ. Inɔ na la kuɛth kɛ la kuɛn kɛ ni ram in buɔth kɛ. Mi ci nɛy di buɔth kɛ, mi ci lɛl. Mi ci ca nyuɔn la̱r kɛn, ɛn na diaal ba yu bap kɛ taw. Kä cɛ lun ɔ kɛn kɛ na diaal. Mi cia la̱r mi gɔaa. Ca nuɔ̱ɔ̱ri dee ŋuɔ̱t yɛ det. Ɛ wut, ɛ nɛy ti ca na dee ya. Dee na bi ya ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Dee guiy nɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn gua̱a̱ ca go̱o̱r wä na thi̱n, ŋuci na wä thi̱n ɔ. Ɛn gua̱a̱ ca go̱o̱r dee na wä thi̱n, ŋuci na wä thi̱n ɔ. Cu ja muɔ̱cdan buɔr. Ni ta ben ba, ɛn ti tuɔɔk ti di jɛ, ɛ ca lɛ jiɛ, ciɛ ca lɛ gɔw. Ɛ ca lɛ jiɛ ti bia liŋ, kɛ kɔr run in kul nyɔ wee luɔc thi̱n nyɔ. Mi wi̱i̱ ɣɔw ku gaŋ wan wee luɔc thi̱n, man wee jiɛ ti jiɛ dɔ̱ŋ. Ɛn jɛ ɛn go̱o̱r nɔ canɛ kɛ dee mi, canɛ kɛ go̱o̱r ɣöö dee ni kɛ par ruëëc. Kɛ ɣöö päl mi ya kɔc lär kɔn ruëëc, ɛn jɛ ɛn kuɛy nɛ ŋɔa. Päl mi kui̱, mi päli mi ca kɔc lär ji̱ ruëëc, ɛn jɛ ɛn kui̱ ŋɔa. Lakin mi la tɛm, mi la tim yɛ ji̱, bi ŋa̱c. Ci tɛr ci bi par ruëëc. Ŋa̱cnɛ jɛ nɔnɔnɛ. Cu ja päldan yaak. Nɛy tɔ̱ ci wuk kidiɛn yɛ thuɔ̱k. Mä ji̱ ram mi ŋot kɛɛl kɛ täämɛ. Ŋäcni jɛ wuk kidun cɛ thuɔ̱k. Min ci mɔ kac. Min ci mɔ kac. Jɛ mɔn yɛ ku da̱k ni nhial ɔ. Ka cac ni rɔ̱diɛn kɛnɛ rɔ. Ɛn jɛn da̱kdɛ nɔ. Thilɛ ruli nyɔ. Ɛn jɛn da̱kdɛ. Mä ji̱ ram mä te lueth lueth mä go̱o̱r bi co̱o̱rɛ nam mɔni. Go̱o̱r nam co̱o̱rɛ wanɛ kui̱cɛ ɛ riŋni. Liŋ ɛŋä. Ɛn jɛn da̱kdɛ ni jɛ tuunɛ nhial ni kɛn rɔ. Ca bi nyɔ ruli nyɔ. Ca bi nyɔ ruli nyɔ. Ca na ŋɔŋ ɛ kumɛ, ɛ kumɛ, ciɛ kumɛ. Cɛ da̱k yɛ thuɔ̱k. Liŋɛ nä ŋɔa. Mä ci nɛn. Liŋɛ nä ŋɔa. Moc rɔ kui̱ ɛ jɔɔc ɛ lɛy, ɛ jɔɔc. Bɛ i̱ mam mi wee mam ɛ ji̱ bi wee, hä? Kä cɛ teti. Kä ni ŋa̱c ni ɣöö, bi wee ŋa̱c ni ɣöö, kiɛ dhɔaŋ ni ɣöö. Bɛ i̱ ŋa̱c kä dhɔaŋ ni ɣöö dumɔ. Wun cɛ nɔ. Cu ja ba nuɔr ba ya. Cu ja bi nuɔr pal ya.